Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat, semoga hari Anda dipenuhi ketenangan. Tubuh Anda diberi kekuatan, dan hati Anda selalu lapang dalam menjalani kehidupan. Coba sekarang, tarik napas perlahan, lalu bayangkan sebuah pagi yang tenang. Udara masih dingin, embun menempel di daun-daun, dan di batang pohon tua, menempel sebuah tanaman kecil. Daunnya unik, berbentuk bulat kecil menyerupai sisik, tersusun rapi seperti kepingan uang logam. Sebagian orang menyebutnya sisik naga, dan di beberapa daerah dikenal juga dengan nama duduitan. Tanaman ini sering tumbuh diam, menempel di batang pohon, tanpa suara, tanpa perhatian. Namun siapa sangka, di balik bentuknya yang sederhana, tersimpan manfaat yang membuat banyak orang mulai melirik kembali tanaman herbal alami. Dan di video ini, kita tidak hanya membahas manfaat sisik naga, tetapi juga mengenalnya lebih dalam, memahami bagaimana alam menyimpan rahasia kesehatan pada sesuatu yang sering kita abaikan. Sebelum kita lanjut, saya ingin bertanya dulu. Pernahkah Anda melihat tanaman sisik naga menempel di pohon atau tembok lembab? Kalau pernah, tulis di komentar, saya pernah melihatnya. Dan setelah video ini, mungkin Anda tidak akan lagi menganggapnya tanaman biasa. Filosofi sisik naga, sahabat sehat, sisik naga tidak tumbuh di tanah luas. Ia tidak berdiri tinggi seperti pohon besar. Ia hanya menempel, diam, tenang, namun justru dari ketenangannya, ia bertahan hidup. Ini seperti pesan kehidupan, bahwa tidak semua yang kuat harus terlihat besar. Tidak semua yang bermanfaat harus mencolok. Kadang yang paling sederhana, justru yang paling berarti. Sisik naga mengajarkan kita tentang kesabaran, tentang ketenangan, dan tentang manfaat yang bekerja tanpa banyak bicara. Penjelasan ilmiah yang lebih mendalam. Sekarang kita masuk lebih dalam. Mengapa sisik naga dipercaya memiliki banyak manfaat? Karena di dalamnya terdapat berbagai senyawa alami. Mari kita pahami dengan sederhana. Flavonoid, ini adalah antioksidan alami yang membantu melindungi sel tubuh dari kerusakan akibat radikal bebas. Bayangkan tubuh kita seperti rumah, dan flavonoid membantu menjaga rumah itu tetap kuat. Polifenol membantu tubuh melawan stres oksidatif yang sering menjadi awal berbagai gangguan kesehatan. Tanin bersifat antibakteri alami dan dipercaya membantu mempercepat pemulihan luka ringan. Saponin membantu menjaga daya tahan tubuh dan membantu tubuh melawan mikroorganisme tertentu. Sahabat sehat, herbal alami bekerja tidak dengan cara memaksa. Ia membantu tubuh memperbaiki dirinya sendiri. Perlahan, lembut, namun menyeluruh. Dan itulah mengapa banyak orang mulai kembali melirik tanaman herbal tradisional. Coba jawab di komentar, Anda masih percaya manfaat tanaman herbal alami? Manfaat sisik naga diperdalam. Sekarang kita masuk ke manfaatnya. Bukan hanya apa manfaatnya, tetapi bagaimana tanaman ini membantu tubuh secara perlahan. 1. Membantu meredakan peradangan. Peradangan sering muncul tanpa kita sadari. Tubuh terasa panas, sendi terasa tidak nyaman, atau tenggorokan terasa sakit. Sisik naga dipercaya membantu menenangkan kondisi tersebut, seperti air yang menenangkan api kecil. Tidak keras, tetapi perlahan. 2. Membantu menjaga kesehatan pernapasan. Di beberapa pengobatan tradisional, sisik naga sering digunakan untuk membantu meredakan batuk ringan dan rasa tidak nyaman di tenggorokan, karena sifat alaminya yang menenangkan. 3. Membantu menjaga kesehatan kulit, karena kandungan antibakteri dan antioksidannya. Tanaman ini dipercaya membantu menjaga kesehatan kulit. Sebagian masyarakat tradisional menggunakan rebusannya untuk membantu membersihkan kulit. 4. Membantu daya tahan tubuh.
Tubuh kita setiap hari menghadapi polusi, makanan instan, kurang istirahat, dan stres. Sisik naga dipercaya membantu tubuh menjaga keseimbangannya. 5. Membantu tubuh terasa lebih ringan. Kadang kita tidak sakit, tetapi badan terasa berat, cepat lelah, tidak segar. Tanaman herbal seperti sisik naga sering digunakan sebagai pendamping alami untuk membantu tubuh terasa lebih nyaman. 6. Membantu menenangkan tubuh. Sahabat sehat, ada tanaman yang bekerja bukan hanya pada tubuh, tetapi juga membuat kita merasa lebih tenang. Dan banyak orang merasa lebih nyaman setelah rutin mengonsumsi herbal alami. Karena tubuh dan pikiran saling terhubung. 7. Membantu menjaga kesehatan saluran kemih. Dalam beberapa pemanfaatan tradisional, sisik naga juga dipercaya membantu memperlancar pengeluaran urin, yang membantu tubuh membuang zat-zat sisa. Namun tentu, tetap harus digunakan dengan bijak. Pengalaman tradisional masyarakat, sahabat sehat, dari dulu, orang tua kita sering memanfaatkan tanaman yang tumbuh di sekitar rumah. Bukan karena mereka tidak mengenal obat modern, tetapi karena mereka hidup lebih dekat dengan alam. Dan sisik naga menjadi salah satu tanaman yang diwariskan secara turun-temurun. Kadang direbus, kadang dicampur herbal lain, kadang digunakan sebagai ramuan sederhana di rumah. Inilah kekayaan Nusantara, yang perlahan mulai dilupakan. Cara penggunaan sisik naga. Mari kita bahas lebih detail. Rebusan herbal. Ambil beberapa lembar daun sisik naga segar. Cuci bersih dengan air mengalir. Rebus dengan 2-3 gelas air. Tunggu hingga tersisa sekitar 1 gelas. Minum secukupnya. Kombinasi herbal. Sebagian orang mengombinasikannya dengan jahe, madu, atau serai, agar lebih nyaman dikonsumsi. Pemakaian luar. Di beberapa daerah, daunnya digunakan secara tradisional untuk membantu area kulit tertentu. Namun tetap harus bersih dan higienis. Kehati-hatian, sahabat sehat, ini penting. Karena banyak orang berpikir, kalau alami berarti pasti aman. Padahal tidak selalu. Gunakan secukupnya. Jangan berlebihan. Perhatikan reaksi tubuh. Dan untuk ibu hamil, menyusui, atau penderita penyakit tertentu, sebaiknya konsultasikan terlebih dahulu. Karena herbal terbaik adalah herbal yang digunakan dengan ilmu. Refleksi kehidupan. Sahabat sehat, sisik naga mengajarkan kita sesuatu. Bahwa kehidupan tidak selalu tentang menjadi besar. Kadang cukup menjadi bermanfaat. Ia kecil, diam, menempel di batang pohon, namun manfaatnya membuat orang mulai memperhatikannya. Begitulah hidup, jangan merasa kecil, jangan merasa tidak berarti, karena bisa jadi, kehadiran kita adalah manfaat bagi orang lain. Kalau Anda merasa video ini membuka wawasan, tulis di komentar, saya akan lebih menghargai tanaman herbal. Dan jika Anda ingin saya membahas tanaman herbal lainnya, silakan tulis juga di komentar. Semoga Allah menjaga kesehatan kita, memberikan tubuh yang kuat, hati yang tenang, dan umur panjang yang penuh keberkahan. Amin ya robbal alamin. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel ini, agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Terima kasih telah menyimak sampai akhir. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.